Diphu Pastorate Presbyterian Riso Nimso Amei thihek pen DPPRNA ahin pen chepatirpi ponsi kedamtang Jakhong niphai 25 arni Diphu Mondoli Vestry along arnisi apharman seminar paman pon. Longri cheraikom nangji pu athepi ke-en pon bangso seminar along DPPRNA leader Mondoli Hemari Edwin Terang kachepahemphu pon amei along alohi sarpo mate resource person Dr. Lipson Rongpi kachetongdun along DPPRNA chunbang Mondoli Hemari Babusing Terang pen danglok Diphu Pastorate angkang kedo DPPRNA aro lasonsi Diphu Mondoli PRNA, Upper Hapjan Mondoli PRNA, Pharkong Apam Mondoli PRNA, Rongsopi Mondoli PRNA, Cheksolangso PRNA along keja atum chetongdunsi seminar ardi pidun. Seminar along kachetongdun resource person Dr. Lipson Rongpi pen kethan pon ateng ke inglong aso lapen longle abangke kacheprek un ason kali. Nangli nahok le dam setame methang alongri pen heloving adim along choklem chodam setame nangli mate ilitum angkur abangke longle pen cherap het atum saide pusi than pon. Kiri nephan siksa piji pu alam. Suppose sikai mata e right ejakong lapen kacherok tok pen kedo kenangsot pen lo. Lapen tribal lapen land, inglong aso lapen longle ke, it cannot be separated tam. They are two faces of the same coin. Nanglitum jongsi tangka serkep arpum pulote hingho kedo na punon kep ketok pusitame plakdak lo punde ale vangvelo. Lason thakthaksi ke separate un ahormu kali. Ilitum ke ap phurun phurun lonang. Ove ove penta longle pensi kereng atum saide. Nangli ha Delhi dodamon, thanglam ve ha USA, le do London dodamon, ajat pusitame nang ingkul roots abangke itum ke tribal lapen longle pen cherap het atum saide. Plangpik atum pusitame hidi akam klem, plangpik pusitame rubber bagan e, plangpik atum pusitame ha kopine kosong hangso ke atum do, mate kove ke atum do, longle pen tribal ke hedi. Kethak me ahormu kali. Oh, ano. Lasi ilitum ke inglong aso apotsi ilitum ke longle doprek ni. Longle jongsi kavelo pulo tangte ilitum ke inglong aso puji pulun tame ale avelo. Lasi itum alongle arnam nangpilo labangso Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen pirthe nohok le dam dobane pakpak le ridam lapu tame Karbi Anglong puke avelo pulo neli matha dam. Ajahak atum pulo ha Thailand along ta Karbi do, Krabi Island pulo. Tame neli ako ripik ano laso apot ta tame lake. Penang an ahavar along abangke hako ko pen kedo kethak a-Karbi atum aphan amethang alongle phelang along pen tharlisi angtan pen kevang akeche aso atum aphan pado pathaksi methang Karbi atum aphan abangke ha inglong arlok along ansi pado thunang pusi phurkimo along tokponlo. Lake phurkimo maduta paprai un-e. Pini penap paprai unji bonta mo nangklang thuji puta ningje ponthu. Lapen anparta Karbi akhei alongle kosonsi keche kebe aso along kedam-et mate kejor long aret pulote ke-ongdung aron alo abangke ARO mate Assistant Revenue Officer pen ASO mate Assistant Settlement Officer asai hem along keledam ave puta seminar ahut thanpon. Lahai atum a-Karbi atum ke non lapu Tarabasa, Anglong, Singhason pu na, pu inglong na lapu center lapu inglong na si abirhum tang kaprek kaprek lapu ha Singhason apirthe si methang alongri aphelang hako ko pen kedo, ave ko-an pen kedo atum aphan abangke plungsi emethang si jok. Hala angtan aphan padosi latum a-Karbi atum ke ahem adim pen phelang chepon se hai no se karuna. Pusi bang phurkimo along ketok. Phurkimo ke nangli, pini nangli paprai unji sitame penap ke ako nangklang thuji. Mentum ne dak phurkimo ke nangli tibune labang itum ke chechini akenangsot. Laso apotsi itum akhei, itum alongri abangke lapusi ihin pen nangkeplung, ihin pen nangkeplung, ihin pen nang isi itum alongle phelang an abangke angtan atum arideng si dambomlo. Lapen anchot ta kalilang, itum dothulang ladak itum kachethan pon meme alam abangke lapu-anlo. Ilitum alongle abangke koson apu ya, record, on record pu, by English pu haladak settlement office along tang, ARO office along, a-record abangke angtan aso aphan kipi ke jumpik tang. Ne longle si angtan aso aphan pidetlo, laphan si jordetlo pu abangke penang penung paklangkle. Ladak lasonsi toklo ho. Bangso seminar ahut kadokave bang phokep sose atum chetongdunsi mesen pen pachunpon. News report, KTV News.